Dipeugah lam kitab Minhajul Abidin bak Aqabah dua. Donya dan akhirat nyoe jih ibarat istri nyang jimadu. Ibarat dua boh inong. Ketika kamu memilih yang satu lebih memihak kepada yang satu, maka yang satu lagi akan buka. Nyang meunan donya jih. Meunan cit donya ketika tanyoe tapiléh donya, nah, nyan akhirat juga biôh nyoe, na umur. Biôh nyoe. Meunan cit daripada jih, tapiléh akhirat, donya nyoe juga hantom geutanyoe. Maka alangkah leubeh göt tanyoe tapiléh akhirat, karena idéh beutôi-beutôi nyang udép kehidupan idéh. Ha? Karena hidup ini adalah kematian. Ketika kamu mati, kamu akan masuk ke akhirat. Nyan nyang peugah di dalam kitab Minhajul Talibin, buet Imam Ghazali peugah, kan? Imam Ghazali, Imam Ghazali peugah. Alèh nyan geupeugah inan deungon lôn, kan, masalah nyan. Sedikit akhirat, ha, yang dapat menghilangkan, sedikit akhirat tidak dapat menghilangkan kebanyakan dunia. Dia memiliki akhirat sedikit. Ha? Jiwa akhirat sedikit. Teuma lam tuboh tanyoe pun donya paih le lé. Nyan akhirat bunoe hai beutalo nyang na donya lam tuboh tanyoe, talo donya ngon akhirat. Talo akhirat ngon donya. Hai hilang lé akhirat donya. Tapi sedikit dunia mampu menghilangkan kebanyakan akhirat dalam jiwa tanyoe. Nyoe donya memang bacut lagèe lam diri tanyoe, donya bacut lagèe. Nah, ha? Akhirat leupah le nyoe. Ha? Emang ureueng lé akhirat nyoe. Tapi dengan ibadah-ibadah tiga lah. Tapi dengan na sedikit dunia dalam hati tanyoe, ha? Maka akhirat bunoe gadôh dulu. Gadôh di dunia. Ha, bang ka kaya tengok balik. Ai, di ureueng pimpinan dayah tengok. Peugah lagèe nyan peugah. Di dulu balik. Kaya. Nah, ketika tanyoe ka teukejar akhirat ibadah, ketika kita meulah donya batu lam tuboh lam hati tanyoe. Nah, péng tu. Kaya. Nyoe kesempatan untuk meminta péng. Aduh, bak agama kesempatan untuk minta péng. Nyan tu. Minta tu, ya, oh, nyan tu. Sedikit donya, ipeugadôh mandum akhirat nyang dua jih. Nyang keuh Imam Ghazali. Maka beutôi lagèe hati kita daripada dunia, peureulèe lam dunia kan, peureulèe inong nyoe. Ha, peureulèe inong, sekalipun inong nyang dia dah beurah kan. Peureulèe inong, sekalipun inong nyang dapat menghilangkan dia ke akhirat. Ha, maka kena ulama-ulama yang hana goyang ya. Ya, goyang. Ha, nyang keuh Imam Ghazali. Bak Aqabah kedua dalam kitab Minhajul Abidin, ya. Hilangkan kebanyakan akhirat dalam jiwa tanyoe. Nyoe donya memang bacut lagèe lam diri tanyoe, donya bacut lagèe. Nah, ha? Akhirat leupah le nyoe. Ha? Emang ureueng lé akhirat nyoe. Tapi dengan ibadah-ibadah tiga lah. Tapi dengan na sedikit dunia dalam hati tanyoe, ha? Maka akhirat bunoe gadôh dulu. Gadôh di dunia. Ha, bang ka kaya tengok balik. Hai, di droe ureueng pimpinan dayah tengok. Peugah lagèe nyan peugah. Di droe teungku kali. Gaya. Ha, ketika tanyoe ka teukejar akhirat ibadah, ketika kita meulah donya batu lam tuboh lam hati tanyoe. Nyan mangat minta péng mantong. Gaya. Nyoe kesempatan untuk minta péng. Taduek bak agama, kesempatan untuk minta péng. Nyan tu. Mita tu dia, oh, nyan tu. Sedikit donya, ipeugadôh mandum akhirat nyang dua jih. Nyan keuh Imam Ghazali. Maka beutôi lagèe hati kita daripada dunia, peureulèe lam dunia kan, peureulèe inong nyoe. Ha, peureulèe inong, sekalipun inong nyang dia dah beurah kan. Peureulèe inong, sekalipun inong nyang dapat menghilangkan dia ke akhirat. Ha, maka kena ulama-ulama yang hana goyang ya. Ya, goyang. Ha, nyan keuh Imam Ghazali. Bak Aqabah kedua dalam kitab Minhajul Abidin. Nyoe donya memang bacut lagèe lam diri tanyoe, donya bacut lagèe. Nah. Ha? Akhirat leupah le nyoe. Ha? Emang ureueng lé akhirat nyoe. Tapi dengan ibadah-ibadah tiga lah. Tapi dengan na sedikit dunia dalam hati tanyoe, ha? Maka akhirat bunoe gadôh dulu. Gadôh di dunia. Ha, bang ka kaya tengok balik. Hai, di droe ureueng pimpinan dayah tengok. Peugah lagèe nyan peugah. Di droe teungku kali. Gaya. Ha, ketika tanyoe ka teukejar akhirat ibadah, ketika Itamonglah donya bacut lam tuboh lam até tanyoe. Nyan le mangat mita péng mantong. Ya, kan. Nyoe keuseumpatan untuk tamita péng. Taduek bak agama, keuseumpatan untuk tamita péng. Nah, nyan tu. Mita tu dia, oh, nyan tu. Sedikit donya, ipeugadôh mandum akhirat nyang le jih. Ya. Nyan keuh Imam Ghazali. Nah, maka beuna. Kon até gata pada dunia, peureulèe lam dunia, peureulèe inong nyoe. Ha, peureulèe inong, sekalipun inong nyang dia dah beurah kan. Peureulèe inong, sekalipun inong nyang dapat menghilangkan dia ke akhirat. Nah, maka keunan ulama-ulama nyang hana goi kan. Kan, kan. Nyan keuh Imam Ghazali. Bak Aqabah keudua dalam kitab Minhajul Talibin. Minhajul Abidin.